Ngapain lo kagetin gua? Maaf bos, ada yang hendak membayar parkir. Kalau ada yang mau bayar, lu ambil aja. Uangnya udah Sapri ambil bos. Kalau udah, kenapa lu kagetin gua? Sapri. Bobby, ini Pak, makasih ya. Kamu belum pulang? Belum, lagi nunggu bajai. Ngapain nunggu bajai? Mau ke rumah. Ke rumah aja harus pakai bajai. Mau jemput engkong, habis itu ke rumah sakit. Siapa yang sakit? Engkong. Ih, banyak yang sakit ya. Kemarin emak, sekarang babe. Iya. Bur! Cang ijo! Bet! Bet! Bini gue hilang. Ya elah, gue pikir ada apaan. Ya, hari gini lo masih ngurusin bini lo aja. Gimana dong, Det? Gue kagak tahu. Gue kagak nyimpen bini orang. Gue kira apaan. Bur! Cang bininya hilang. Det! Mbak Desi kalau mau duluan nggak apa-apa kok. Ah, nggak apa-apa. Lama loh. Aku aja dari tadi nggak dapet-dapet bajainya. Nggak apa-apa, Bob. Emang Mbak Desi nggak pegel? Selau, be aja. Nggak kepanasan? Kamu mau aku tungguin apa enggak? Ya, mau aja sih. Ya udah. Kalau mau nawar bajai itu harus yang pinter, soalnya suka mahal. Iya. Mau aku bantuin tawar nggak? Boleh. Jak, ini cacing buat apa tuh ya? Ya lo pakai buat mancing aja dah. Iya ya, saya kasih ke bapak saya aja ya. Hehe. Jak. Mau kemana lu? Ngasih cacing ke bapak saya buat mancing. Nah, itu bener. Tadi gue ketemu Dedi, dia buru-buru mau pulang. Pur, babe masih sakit? Iya sih kayaknya. Tis, mending lo kasih babe aja. Ah, enggak. Nih kamu aja yang ngasih ke babe. Ya udah gini aja dah. Kita ke tempat orangnya nanya, nih cacing cara makannya gimana? Ya udah tuh, ayo. Ayo. Nih Pur. Ah! Berangkat. Bu. Iya? Kok nggak turun-turun? Oh iya, maaf. Habis terus sih, lihat abang ojek pada ribut terus. Kasih ya. Jadi nanti abang ke rumah saya dulu, terus ke rumah sakit. Rumahnya di mana, Neng? Rumahnya di dalam sana. Rumah sakitnya? Rumah sakitnya di perempatan sana. Ayo atuh. Bentar, berapa dulu? 50. Mahal amat. 15. Itu masih jauh nawarnya, 30. Iya, Bang, kan saya bawa kongkong saya lagi sakit kok dimahalin sih. Gimana 20 aja deh? Ayo atuh berangkat. Bang 5, Pak. Lengan naik. Yang sakit bukan kongkong saya, tapi kongnya dia. Nasib. Kasih Mbak Desi. Dep. Bang Kasman. Neng dari mana? Abang cari keliling-keliling kok kagak ada. Habis dari rumah emak, bantuin emak masak. Kok abang SMS nggak dibales? Maaf ya Bang, pusat ini habis. Abang telepon juga nggak diangkat. HP-nya ketinggalan di rumah. Oh, abang kira Neng marah gara-gara SMS Neng abang nggak bales. Ini kan tahu kalau abang lagi kerja. Masa Tini mau marah? Iya ya. Pulang yuk. Babe sakit apaan? Sakit mah, tapi katanya sekarang udah mendingan. Terus sekarang babenya mana? Itu di kamar mandi. Udah minum obat? Udah, tadi dibeliin sama Bobi di warung. Terus sekarang Bobinya mana? Lah itu. Tunggu bentar ya, Pak. Kongnya gede banget. Bukan kong saya, itu papa saya. Kagak jadi bajainya. Kagak jadi? Iya, kagak. Bayarannya gimana? Ya ilah lu. Jadi juga kagak bajainya, minta bayaran. Udah sana jalan. Sampai. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa lagi sih, Bang? Tuh, lu tanya aja sendiri. Anu, Pak. Ini saya mau nanya. Emang bener Bapak ngasih cacing buat anaknya? Iya, Bang. Anak Bapak sakit perut? Iya, Bang. Apa gua bilang? Sekarang udah sembuh? Udah, Bang. Tuh udah bisa siul-siul lagi. Anak Bapak bisa siul? Iya, Bang. Burung beo kesayangan saya itu udah mulai cerewet lagi. Anak Bapak burung beo? Iya, Bang. Burung beo peliharaan saya itu udah saya anggap anak sendiri. Anaknya burung beo, Jak. Ya mana gua tahu, orang dia baru ngomong. Mon! Ih, lu kalau jalan lihat-lihat dong. Kok malah nyalain gue sih, Mas Pur? Mas Pur aja lah motornya ngebut. Mot, lu malah nyalain gue? Kagak. Lah itu barusan. Mas Pur, gue cuma bilang, Mas Pur aja tuh naik motornya ngebut. Ah, nyolot lu. Udah. Kalau berantem gini, kapan saya sampai rumahnya, Mas? Wuh. Makasih ya, Mbak. Maaf ya soal yang tadi. Kenapa minta maaf sama saya? Kan cekcoknya sama Cimot. Kalau minta maaf sama Cimot, enggak kali ya. Kenapa, Bang? Mas, kalau naik motor tuh jangan ngebut-ngebut. Hampir aja nyerempet gua. Lagian situ kan, tahu-taunya nongol dari gang. Ih, kok malah nyalain gua sih? Enggak. Tadi barusan? Saya kan cuma bilang, situ kan tahu-taunya nongol dari gang. Mau Bang, saya buru-buru. Woi, ada orang mau dibawa kemana tuh? Woi! Bud, Budi, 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 Budi. Assalamualaikum. Salam. Kopi satu, Pak Haji. Iya. Bentar ya, Mot. Kenapa lu? Gue lagi kesel, Bang. Kesel kenapa? 2 kali gue hampir keserempet motor. Iya. Mot. Lu jalan hati-hati. Jalanan sekarang sempit. Kok Pak Haji malah ngomelin saya sih? Iya. Lu masih bagus gue ngomelin. Biar lu kagak kenapa-napa. Bos Udin. Ngapain lo kagetin gua? Maaf, Bos. Ada yang hendak membayar parkir. Kalau ada yang mau bayar, lu ambil aja. Uangnya udah Sapri ambil, Bos. Kalau udah, kenapa lu kagetin gua? Sapri hendak menukarkan uang receh untuk kembalian, Bos. Kenapa lu kagak bilang dari tadi? Bagas?